Покровскайдааҕы Сардаана оҕо саада төрөппүттэри кытта үлэҕэ сөптөөх болҕомтону уурар. Уһуйаан иитиллээччилэрэ оонньууларга, күрэхтэһиилэргэ сөбүлээн кытталлар. Кырачааннарга хас биирдии тэрээһин бырааһынньык кэриэтэ. Көрдөөх стартка Саргылаана Ильина сырытта. Чөл олоҕу тутуһуу, көхтөөх буолуу, бу хаачыстыбалар оҕоҕо дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэллэр. Дьиэ кэргэн декадатын чэрчитинэн Сардаана оҕо саада төрөппүттэр кыттыылаах көрдөөх старты тэрийдилэр. Оҕо оҕону кытары күрэхтэстэҕинэ буоллаҕына кини команднай туоҕа азарта эбиллэр аха. Ол аата мин күрэхтэһиигэ мин эрэ оҕотоҕум буолбатах, мин табаарыстарбынан бары тэҥҥэ күрэхтэһэммит, бары бииргэ кыайдахпытына кыайыыны эрэ ситиһэбит диэн. Итинник уонна буоллаҕына оҕо буоллаҕына бэйэ-бэйэтигэр эйэлээх буолар. Онуттан аҕата ийэтэ үчүгэйдик хамсанарын көрөн оҕо онтон үтүктэр буоллаа дии. Үтүктэн барытын оҥорор. Кырачааннар ийэлэрин, аҕаларын кытта тэҥҥэ күрэхтэһэн үөрүүлэрэ туохха да тэҥнэспэтэ. Кыайыылаах Протодьяконовтар дьиэ кэргэн мэлдьи көхтөөх буоларга дьулуһаллар. Биһиги постоянно группабытыгар кытта сатыыбыт мероприятие ыытылларыгар. Тон бастатан туран оҕобутун, оҕобут киэҥ тутуннун диэммит, оннуттан хас биирдии дьиэ кэргэн инник активнай буолуохтаах диэммит бэйэбит дьиэ кэргэммитигэр девизтаахпыт. Күрэхтэһии биир тыынынан өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Оттон харах уута хотторууттан буолбатах, өссө күрэхтэһиэх баҕаттан эрэ буолла. Саргылаана Ильина, Александр Юрков, Саха телевидениета, Хаҥалас.